Mlendo wanga mprogramu madzulo ano ndi mmodzi mwa amene amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Iwowa ndi Bambo Bon Kalindo. Ndikulandireni Kalindo madzulo ano mwatilemekeza kwambiri. Ndathokoza kwambiri Brian. Ndimayang'ana m'buku lathu, the last time you were here Yes. was 2024. Yes, that was 2024 in January. In January. And I was the first Guest. during one of your programs. Yeah. But that was in 2024. 2024. Yes. Kodi ndi kuti mmakonda kulankhula chizungu kwambiri? It's just a sign that I went to school. Fine, ndikufunsani mchichewa ni muyankha mchizungu. Yeah, now see, this program is watched by many. Okay. So sometimes it's good to mix English and Ndiye mudzisakaniza. So, yes, sometimes it's good to do that for us to reach, a lot of audience. Koma ine ndimafuna kuti muti yankhule mchichewa kuti atitsatire. No. Tilankhula na muchichewa. Komano tikhazikike mchichewa. Muchichewa. Yeah. Koma mukhozo chilaveka chizungu apo ndi apo. Yes, I cannot come here and without speaking English. Chizungu machikondo kwambiri. Chifukwa chake? No, Pajana Kalabo Mponzi said. Oh. Yes, I was once a teacher, so. When, what job? Yes, why not? Oh. Yeah, kwambiri. Good. Ndaphunzisapo pa Mitawa Primary School kumanje. Kumoza uko. Kumoza ndaphunzisapo pa Nkolokot Full Primary School. Oh. Moti ananga ena ndi madoctor, ena ndi maprofessor. Ndapanga achieve zambiri in my life. Oh. Nditudi. Yeah, tikukumana pamene tikumaliza chaka cha 2025. What a year. Tikumaliza chaka cha 2025. It was a mixed bag. A mixed bag. Chaka chovuta kwambiri. Maga kwa ineyo komanso ku dziko la Malawi. Oh, chinakhaja chovuta? Yes, tikatenga kumbali ya ine. Chinali chaka chovuta chifukwa choti ndamangidwa 12 times. 2025? 2025 from 2024 2025. Ndamangidwa kwambiri kwa 12 times. 12 times? Yes. Kumakhalako ndende kumatuluka kumatengedwa mwina ku Blantyre kwaikidwa kukhunga kumapita ku Nzuzu kumangidwa ku Lilongwe kumapita ku Takataka. Chinali chaka chovuta kwambiri koma tithokoze Mulungu kuti 12 times. 12 times. The longest munakhalako ndi nthawi kapa? Ndinakhalako mwina 3 weeks. Ndili kuzomba, ndakhala kwambiri kuzomba komanso ndakhala kwambiri kumangochi. Ndipo inali nyengo yovuta kwambiri imene kunali kotentha. Ndimachita kutuluka thukuta ngati madzi. Machita kuyendera ngati madzi. No. Chinali chaka chovuta kwambiri chaka cha 2024-2025. Ndamangidwa kwambiri. Koma ndimathokoza Mulungu kuti I am still strong and sindinadwalepo tsiku limodzi chifukwa I was born with an iron heart. Ndine munthu wopyerapo kwambiri. Tikamba za kuopsa kuchifuna mmakamba za. Kwambiri izizi siningaphonye. Yes. Kukhwima? Kukhwima? Ndine wopsa mungodziwa kuti ndine wopsa. Yeah, kwamati wopsa ndimadalisidwa kwambiri. Ndimadalisidwa kwambiri ndi Mulungu. Komanso mitengo yoto anayirenga ndi Mulungu. Madziwa mitengo? Osakhala kuziwa mitengo yasachi koma kuti ndifike lero pamene ndafika naine anditamwalira kale. Kumangidwa kumene ndimamangidwako inali njira yokuti ndipheredwerepo komano Mulungu sanalole zimenezozo. Give me an example. Where you came very close ndi imfa. Okay, inalipo nthawi ina apolisi ananditenga kuchokera ku Lilongwe ndikukandisiya kukhunga. Kodi khunga ndi kuti? Kukhunga ndi kudwangwa. Okay. Malamulo aziko lino samalola munthu kumangidwa ndikumuyendesa 30 kilometers. Kumene nayendesedwa over 300 chakuti kilometers. Kukandisiya kukhunga kwafika kukhunga uja ndikundisiya mu toilet. No. Yes, kumalawi konkuno zikuchitika. Anandisiya mu toilet and tithokoze kwambiri kuti anthu amene anamangidwa nthawi imeneyo ngati ma inmates analusa kwambiri ndikuyamba kumayimba nyimbo, kuyamba kumenya makoma, ndipo pamene ine ndinatulusidwa kulowesedwa mu room imene munaliwo koma ndinali ndi ine lone cell komanso mu toilet. Inali a bad experience komanso court itapereka order
kuti ine nditulusidwe apolisi anandisunga kwa 3 hours akundikakamiza uzandisungaso siku lina lanso pakana 2 days ndili kukhunga akukana kuti ine ndituluke koma nompo chokanso kukhunga kubwerera kuti akandisiye kulilongwe ndinayenda msewu umene unali wovuta kwambiri wa munkhotakota game reserve ndipo chodabwisa nchonena kuti ngakhale akunena kuti ndinatulusidwa koma uku kunali wa polisi wamfuti ukuso kunali wa polisi wamfuti ine nali pakati komanso tutafika pa malomo nditapempha kuti ndipite ndikazithandize ku toilet potuluka toilet ndinapeza apolisi awiri atachera mfuti pa khomo la toilet ndi pamene ndinazowa kuti iyi mission ndikufuna ndiphedwe koma nawo nesa nditafika mukasungu mukasungu nditafika mukasungu ndi pamene anazowa kuti yes uyu ni mwana woopsa kwambiri china njani mukasungu nditafika mukasungu nasika galimoto yawo apolisi ndikuwauza kuti ngati mmaziwa kuomba mfuti ombani apa tione ngati zipropose tuluke komanso ine galimoto isintani sindikweraso chifukwa kwatuluka order kuchokera ku court kuti ine ndituluke ndipo inuyo you need to follow the order so ngati mukundikakamiza kumayenda nane ndi mfuti kusonza kuti pali mission ndiyene omwe sindikwera ndipo sinakweredi yes sinakweredi ndimakumbukira nthawi imeneyo azinzanga Malawi First anabwera kuzanditenga ku Kasungu chama past 3 usiku am timafika mulilongwe past 5 to 6 ndi pamene ndimayiona imfa kuti imfa ikubwera chifukwa apolisi anali pa mission yokuti aphe Boni Kalinda koma wallahi mulungu achisiya amene ndimampembeza ine ndiye dzipolopolo akadaomba sizikanatheka kodi simandiziwa bwino ayidu ine ndiopsa kwambiri ine sindimakudziwani bwino ayi muzandiziwa also mprogram nomundiziwaso ine sindimakudziwani bwino ayi muzandiziwa siku lina kwa amene samandiziwa amapanga nane chibwana kwambiri koma amene amandiziwa samapanga nane chibwana alipo ina amene anadziwani kuti anadziwa chifukwa sana sizinaendere bwino ngakhale apolisi amene amandikakamiza galimoto yawo inapanga boilo ka 4 galimoto inali ya nyuwani naonesa munkhotakota game reserve inaita boilo ka 4 ya nyuwani atangondisiya ineyo sinapangeso boilo so amene samandiziwa masewera nane koma ineyo sinimasewera ni munthu okukhwima muzazoona nthawi imeneyo ndi pamene muzakhale ndi ansala kuti kodi ndikukhwima kapena ni mulungu komanso ngati kuli kukhwima munthu sungakhwime palibepo mulungu yes ndi akuti mmapalamula chani chimo la ine kwambiri lidali nkhani yoyimirira Malawi chifukwa ine chibadwa changa sinimalola kumuona munthu azivutika timakwiya kwambiri ndi Malawi kuno makamaka anthu amene amakhala below the poverty line amaseweresedwa ndi anthu aboma amavutisidwa kwambiri Malawi muno muli a lot of suffering ya blind so ineyo ndikamatenga nkhawa za Malawi komanso nimaawuzira nthawi imeneyo mayesoto faje kunali kuwauzira mayeso kuti ichi Malawi sakuchifuna amene wa IMCP amene amakumangani amene amanimanga komanso mu program imene changati ukukumbukira blind ndinanena so titalowa titili pa program ino titailowa program kunena kuti chinthu ichi nachipanga ndekha komanso ndichiphulisa ndekha MCP ichi nanena kuti chisikizapambana ya munanena nanena sikuti ndimangonena zimene ziyazo ine kwathu ndikumulanje umulanje kuti kumanda muzandiziwa ndinanena muno mprogram ino kunena kuti chubu chopopa weka sichimavuta kutani kuchiphwesa ichi MCP ichi chitonse alliance ichi chimeji ndichithandeka amene chifukwa sana satire zimene anthu amafuna ndipo mulungu anali wokwiya kwambiri ati ndinene pano kunena kuti zimene zachitikira MCPs kukhale phunziro kuzipani zina chifukwa IMCP lusanene kutuluka mboma samayenera MCP is the biggest party koma chawatulusa mboma si kuti wina chanapanga kampeni yopsatira koma mulungu anakwiya amene amapanga kampeni aja amangowa mulungu ndi amene amangowauzira kuti pangani zakuti koma mulungu ndi amene anakwiya ndi MCP so ikhale phunziro kwa andale ena kunena kuti zimene zachitikira MCP iyo sazachitikire anachimwa chani IMCP sanapange zimene
mulungu amafuna, anali too arrogant, amazunza Malawi, and kwa ana amene anabadwa ma 2000 sanadziwe nkhanza za MCP kumano pano anaziziwa chifukwa in all fairness Brian Banda, MCP ngati kunali chipani chophunzira kapena tine kuti ngati andale amaphunzira MCP sanayenera kupanga mistake ina iliyonse, anayenera kulamula 2025 nezisankwezi anayenera kulamulira ndi ya MCP, koma anafikapo pozimva majuisi kwambiri powatenga Malawi ngati mwina ngati ni matoilet, kuwatenga Malawi ngati zisiru zosatira zake agwa nayo. Amazimva majuisi. Amazimva majuisi. Kumva majuisi ndi kutani? Kuzimva majuisi ndi kutenga niniyo ngati mwina ndinu chinyalala. Kuzitenga ngati iwo kuti ali next ndi mulungu. Okuti mulungu amamukodola pati apapa pathu kumene kumamukodola mulungu kuti uli buno mulungu tise amene mulungu si James. Ndiye muzifunse kunena kuti mmene Amalawi anavutikira mmoja akanakhala kuti MCP ina winaso ziko likanakhala bwa ndiye mulungu amalikonda ziko lino motero kuti the current administration ikweni akhale yosamalanso nayo chifukwa Malawi yake alero anasukusula. Malawi tu walero Brian si Malawi wa zaka 30 zapitazo. Malawi walero ndi osukusula. Amalawi safuna zachibwana, and prayer yanga ndionena kuti mmene wayambira president uja kukhala positive mu zinthu zochitika osatira ake amsatire kuti achite deliver my promises, because ngati saachita deliver my promises we must forget, or they must forget. Zonse zimene analonjeza. Yes, azichite deliver. Okay. Yes, azichite deliver, because 5 years is big. That is why ku parliament anagwirizana kuti term izikhala 5 years. Okay. So amadziwa kuna kuti ikakhala 5 years munthu achita deliver. So DPP kangochita deliver is means they'll be home and dry. But if they are not going to, they'll be in trouble. What do you say DPP? Ndani? No, inetu in 2014. Yeah. Ndinakhala member of parliament mu chipani cha DPP kumulanje. Yeah. South. Komano nditapita kumene kuchako ndikukaona ifaje amanena kuti uzuma biliwira ukaukhalira kutali. Nditakalowa mpaliamene ndikuona zochitika achimwene Malawi sanga zatukuke ndiye nasiya ndale imeja ndi dimba la anthu andale kuti azipeza mmakobiri awo ku parliament ko kuya mundale mundale ndi dimba la anthu andale. Munakaona uchani ku parliament? My ideas zotukulira ziko lino alipo ambiri komanso kunja uku kuli people of goodwill amene amalifunia zabwino ziko lino komano andale amatakamuona munthu kuti ndi wanzeru amamchinga. Iniyo kungoti mupite ku State House uja kha mupite ku parliament ndembo zikaonesa nzeru kwambiri simuchedwa kumujokako apeza njira yokuthotolerana. Anthu andale ambiri mukaona anagwira kale ntchito makampani ena wanagwira mboma anachita retire ndi akaloweraso pa window ndikubweraso kumaza gwiraso ntchito kawiri. Samafuna change. Ngati kuli munthu amene safuna change ndende anthu andale. Safuna kuchita accept my new ideas. So no Malawi anasintha andale akwene asamale kwambiri and boma ili ngati likufuna kuti likhale labwino kwambiri angochita the needful. Chimene amafuna anthu azipeza ma basic needs. Agule machesi yache, agule uje ndiwo zache, ufawa cha upeze, fertilizer ampeze, zimene apanga muthalika zicha kupanga fertilizer kumuchipisa ntengo. That's zimene akufuna munthu wakumuzi. Munthu wakumuzi safuna kuti wandale akampasa ndalama. Zimene zijazoka apasa chimangaja ndi zimene munthu wakumuzi akufuna. Apangire misewu, apase zinthu zochipa ndi zimene Amalawi akufuna. Program imene jayabwino kwambiri ngakhale kuti kunja uko program ija it has been mad ndi anthu oyipa kwambiri. Yomwe ya DPP. Imene iyi. Ya fertilizer. Yalwanso zoyipa. Yalwa zoyipa muli zinyengo chambiri. And ya DPP akwenena asamale chifukwa program yokongola ngati yoyambisidwa ndi president. Mukayipitisa kumuzolo mungosegula simapanga program yanu bacha. Tapanga ni program ya Amande ndemo afusi andikuza fertilizer zikwenda bwanji. Akuuza nikuti anthu osauka. Fachine mango yimirira anthu osauka. I'm not losing anything. Anthu osauka akuvutika sakugula fertilizer. Akugula ndani ni mavenda. Tikunena pano maboma ena mafumu asunga fertilizer nyumba mwawo akumamugulisa 130,000. Ugula 10,000 Ugula 10,000 imwe. Okay. Yeah.
So nthawi zina uthenga upiteso kwa minister tikamayimbira mafoni ngati ife ma activists kapena omenyera maufulu sikumakhala kupempha tuteni tambala kuti tijere koma kumakhala kuti tiapase information ndiye kuli chikhalidwe chosayankha mafoni chimenechi is gonna kill the DPP. Anthu atsogolera DPP sakuyankha mafoni. Atsogoleri ambiri pamene aluwa kalere ja akupanga campaign ukati ukangoyimba foni isana yimbe kachiwiri wayankha kale lero imangoita na we osabwezaso ampwetekesa nkuluja ma agenda za nkuluja mukaona iyo jakufuna asungu legacy yake president wewe are very serious this time 2025 to 2030 yes, tinalindapita komano pakufunikira kuti awa ame yakewa amuzungulire president jachite implement zinthu izi akangoponya pamene we must forget tibwera ku DPP posa chedwa pomwe ndi udani ndi chani ndi MCP inuyo ine ndikanakhala kuti ndi udani ndi MCP ndiye kuti sindikanapangiranso kampeni limodzi ndi Malemu Chilima koma Malemu Chilima munapangira limodzi kampeni yes pajene nali ku UTM okay ndi inenso tunakasiya galimoto Padovic ya new one ya UTM nakaisiya nditaona kuti kukupanga zina chazi zosakhala bwino. It is very very unfortunate Brian kuti ndikamakumbukira nkhani zimene zokhuzana ndi Saulos Chilima ndi Makwesa Nsonsi zimandikhuza kwambiri za Chilima because Chilima is the one who fought hard to make MCP where it is today. But the way he was handled, the way Chilima died, it leaves a lot. So ndikamakamba nkhani za Chilima mukamandifusa mafuso a Chilima I become very emotional because he worked so hard for this country to be where it is. He worked so hard. The guy was very very good, but he died in that accident like a pig. Andi ndimadziwa ineyo chifukwa nthawi zina ndimalota Mulungu amandionesera pali anthu ena achati ayankhe posachedwapo pana za Chilima. Chilungamo chilipo za Chilimatu. Mmaziwa kuti anthu amaziwa amene Chilima uja anafera. Mmaziwa kuti kuli anthu amene ali ndi umboni koma amaopa kuphedwa. Mizi mutu muli anthu amene anaona zimene zijazo. I want to tell you apa walai. Yes. Wina wache is going to answer za Chilima. Koma palibe tu report lina lonse limene linakamba malai muno tili ma cowards. Tili ndi anthu amene pamaso amaoneka ngati ndi anthu kumali ma cowards. Amene pankobe akhoza maonesa ngati Brian amakukonda kumali afiti. You understand? Anthu amantha amalawi timakonda kukamba nkhani koma kuti tikaperekere umboni ayi alipo anthu amene anaona zangozi zimenechi. Ali Chilima uja without beating about the bush. Chilima was killed. Chilima was killed. And unfortunately, Mulungu anali ndi njira zina. Amene anampha Chilima lero ali kunja soka boma. Ndimaona ngati kuti nkhani ngati zimenezi zimakhala sensitive to pamene pali moyo wa munthu ndimalize sensitivity china chilichonse kusokoyamba na nanuso nangasi moderator wa nkhani yes ndiye tizikhala sensitive chifukwa chonena kuti pali akubanja amene ndanafedwa yes pali anthu amene including yourself makhala emotional mumalira pompano yes so tisakhale ndi ma conclusion amene tilibe but I will remain with those conclusions. Ineyo being serious and a mature broadcaster. Yeah, you as a mature broadcaster, you have invited a guest who is into it. So yes, let's go. Into it, which you know, smart. You don't want to get involved. No. I'm not saying I don't want to get involved. Okay. Come on, let's deal with facts. Okay, my facts are ndipo atakhala kuti boma ilili asegula commission of inquiry ina ya nyuwani. I want to tell you kuti anthu atuluka azaperekere umboni. Sada tuluke bwanji ma inquiry ambuyo. Amaopa kuphedwa. Inutu mwina simukuziwa Brian. Tikamanena kuti kunjaku kunali anyamata azikwanje. Anyamata makadeti ya DPP aja kunamatu.
kunalitu anthu azikwanje akati akatuluka analibe chisoni ndi munthu mavesati anafikapo tu anthu anafikapo andi ndizomvesa chisoni kuti ngakhale makhoti athu mwina chifukwa chokuti mwina zili ngati maliro munthu akachitikidwa maliro umanena kuti maliro achitika uko koma kwa amene azunzidwa ndi anthu azikwanje anthu amachesana ineyo kukhala pa belo koma kumalawi kuno ndikosangalasa chifukwa anthu amene ali connected kundale ndi anthu amene ali olemera samamangidwa koma amene ali osauka ndi amene amamangidwa izi ndi zimene amadana nazo ngakhale malemu chilima kuna kuti anthu osauka ndi amene ongokubaka nkhuku ndi amene amamangidwa pakana lero koma anthu olemera samamangidwa olota apha munthu sangakamsiye kundende koma ine kungopha munthu iniyo singakatuluke ndizomvesa chisoni kumalawi ndikosangalasa ngati ukufuna kuti zako zikuyendere bwino khala wandale kapena khala ndi connection ndi anthu andale malawi muno muli anthu opsa mulitu munoto mfuti koma mfuti zimezi sizimalandidwa ya muno muli mfuti zopsa zopanda mapepa andi mfutizo zimasika tu ma-airport mwati kuchokera kunja anthu amagawana mfuti malawi muno ano yes you understand malawi muno muli mfuti anthu ndi opsa kwambiri so anthu alipo amene akuziwa za imfa imene ija koma kuti boma ilili ngati likufunanso kuti zinthu ziyende bwino asegule commission of inquiry ya nyuwa tikhoza kudzakhala ndi umboni wosiyana komanso very very comprehensive chabwino ndimafuna mumayankha funso lakunena kuti kodi ndiye kuti inuyo munangodana nayo kukhosi MCP pakale panopa ndinada nayo nonso pano koma ndimayikonda nthawi imene ija tikuyipangira campaign tinali very close ndipo inetu Richard Chimwendo Bandaja ndi anzanga tu kwambiri timayiponda wina akaponda wina sokuponda wina kuponda apo komano kumene kuna anka kuja kosamva kozitenga ngati iyo ndi milungu komanso kuyiwalira anthu onse amene anagwira nawo ntchito ma alliance partners ndi kuziunjikira okha chuma kuziunjikira okha maudindo pamene paja ndi pamene tinadana komanso sore kuti ndikulankhula zipeza munthu yopalibe komanso chinandipangisa ineyo kuti ndichoke chifukwa ndinakhala ndikupita kwa amalemu chilima ndikumagawuza kuti bwana tiye ndituluke bwana uku kusikuli bwino munauza yes kambirimbiri andi mulungu mzimu wawo usemu mtendere mulungu ndi mboni komanso amalawi ambiri ndi mboni chifukwa zimene zizizo nazanenaso mu programu ya 2024 ndi inunso wauza bwana kuti tulukani so nadana nawo ndipo panopa sindi mafuniraso zabwino MCP ndipo amene ajawo akanakhala kandanzeru chipani jakanako chichita dissolve fache sazawinaso andi apapa ndikulankhula pa kamera kuti MCP sizabweraso ayi zamawa sizidziwika koma sazabwera sizidziwika zamawa koma sazabwera generation yake ino simuzabwera ayi osatamawo ine ndi lero ndi atatu lero mutamawo lero ndi tamawo kwambiri chifukwa zimandipweteka kwambiri koma mawa lathu silimadziwika ayi ndiye osalemberana maliro anadibisira mawa koma sazabweraso iwo koma chipani chizipitirira mulungu anadibisira mawa koma ziko la cheri la Malawi kuti zabwereso MCP zalamulira yandene ndizasi majimu ake atoti sangakhululukidwa palibe zokhululukidwa so majimu apanga zinthu zoopsa iwanje apanga zinthu zoopsa ayi tingosira pomwepo tisire pompo chifukwa kumene ndikupita ndikuona ngati program ino ndi ine tiyambana ndipo ithera panseko ndiye tisire because siningalo ine ntchito yanga because we are guided by laws ndi siningalole kuti inuyo mutipititse kosapita ndiye kuli muno program muiseke musamayipange zifanye program is for the people ineyo sitting here siningalole inuyo kuti muzikamba zinthu zimene zilibe umboni kama sazabwera aso ineyo siningalole chabwino ineyo siningalole koma kosatira professionalism amene ndi musalole so pa program yuno kama sazabwera chabwino tibwere ku DPP muganiza kuti chimene chinapangitsa Malawi kuti awasankhe ndi chani
a DPP chimene chapangisa amalawi kuti asange number 1 ni mulungu, asachite celebrate kwambiri, ni mulungu amene amalikonda dziko lino, ndipo anapanga amalawi kuti akonde DPP pa zifukwa izi. DPP inde nthawi inake inapangapo zina zolakwika, koma imasamalira amalawi bwino, anali ndi manifesto yo welfare ya anthu. Komanso nthawi imene ijayo mukasatira Malemu Bingwa Mutharika, kuzabwera Peter Mutharika, fetereza ndi zinthu zimene zili ma basic needs zinali zosika mtengo. So ni chimene chimene chimapangisa amalawi kuti fetereza tikamugule 200 chakuti ndalama yake iti, komanso kusowa ngati kwa mafuta, komanso kubedwa ndalama faje ngati kuli boma limene lina chuka ndi nkhani zokuba kwambiri, komanso kunamizidwa ndi madobadoba ndi boma la MCP lija. Zimene zijazo umboni wake nduti umboni ndionena kuti paja kunabwera to bridge in foundation, komanso paja nthawi ya kunabwera fertilizer ku farmers, komanso musaiwalire kunali ku butcher letu, ndiye kunabedwa ndalama. Ndi ineni mafuna ndipemphe kunena kuti tiyeni ma members of parliament akapangira mulu lonena kuti aliyense amene waba ndalama za boma azimangidwa komanso azizibweza eka, chifukwa ndi njira yokhayo imene tingathanirane ndi nkhani za corruption. So anthu asamasewerese ndalama za amalawi, aliyense amene waba ndalama za boma muzaona kuti lamulo limene usangakalipangeto iyayi nimene amajera, koma titakhala kuti we are a serious nation, ndikukuuzani zimene zozoti zadani zizatheka, koma ayi ndi tisangalole. Mandipesa ndikumvesa. Yes. So it was mulungu ndamene asadzichemerere. Ndi mulungu amene amapanga campaign yaikulu ajawo, paja nalimo ma individuals ena amene amapanga campaign asanatuluke President Mutharika amene aja amauzidwaso ne mulungu. No, I'm not here to mention names because sinabwere pano kuzapangira campaign yathu. Ineyo ndikungonena zimene zimachitika, kunena kuti mulungu ndi amene anapangisa kuti DPP ibwerereso mboma, and sala kuisa pena paliponse so akapanga mapemphero othokoza mulungu. Amene ochita mapemphero aine kuchita mapemphero. Secondly, my individuals amene amapita kumapanga misonkhano yosiyana amauzidwaso ndi mulungu. Yes. Ngondivesa? Ndikumvesa. Chifukwa kunazuka anthu. Kunazuka kunoko kungati ku Blantyre kunali timamuti a Charles Nchacha. Kunali Maria Ndasowa mukapita chigawo chapakatichi kapena muncheumu ndi munazuka Norman Chisale. So tikapita mu Lilongwe kulilongo nimene kunali Sonkhondo. Kunali uyuyu, though I don't want to sinimafuna kuti mundino amene mwanachita drive kuti ndizichula anthu maina. Ine mwanana kuti anthu anadzuka ndi maneno ngati ndani, so it was a normal question. Ngati mene aliti ngati Honorable Gangata. Anali mu war zone. Nokuti akanakhoza kuphedwa nthawi ineyi koma misonkhano amatani. Ndipo kumakhoma anthu kwambiri. Kunali Ajabi Muhango ku Northern Region, kumene kujako even a regional governor akumene kuja anagwira ntchito yaikulu kwambiri. So anthu amenachi amauzidwa ndi mulungu kuti tiyeni mukagwira komanso tithokoze ma activist monga mene alili ngati Anamiwa, Wabakiri Muluzi TV, Antanyiwa, Aboni Kalindo, ndi anthu osiyana amene anazuka even ma DJ. Kunali DJ Romwe, kunali DJ Chiso, kunali Amalemu Ben Longwe, anazuka anthu amene aja nicholinga kuti athane ndi mediocrity. Chifukwa mana kuti kudali chidani si chidani koma kumankha kuima pa chilungamo. Kwa amene amadana ndi chilungamo akhoza kuona ngati ndi chidani, koma ichichi ayi ndi chilungamo imene zinalili pa ground. Even olo anthu amene tikuwatchula apa kuti amapanga campaign wakale si tikungonena chilungamo, ngati ine ndikunena chilungamo, I'm not gaining anything, koma ndikungonena chilungamo. And panafunika ngati awa DPP akhale limodzi, agwirire ntchito limodzi, aonesese kuti manifesto zawo azichita fulfill. Muzaona DPP zangopitabe koma akafika pokuti nawonso ayambe kumwa majuice kumazimva kuti iwo afikapo, they must forget. Akoza yamba kumwa majuice. Akoza kuyamba kumwa majuice tu.
kuyiwa imene imachidwa kuti executive arrogance. Okay. Osamamva zimene akunena anthu zimenezo akangoziyamba basi kuchene game yabwera pompoto. This is not time kuti anthu amene ajawo ayambe kuzimva. That's why ndanena kuti aitanise mapemphero omuthokoza ndani Mulungu. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Boni Kalindo amene amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Tikambotenga wawo tibwereranso ndi Boni Kalindo musatalikire. Wow, I think K-Peach looks amazing on the door. The electric blue does it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi Boni Kalindo, human rights activist. Tikulandireni kachiwirinso. Zikoma kwambiri. DPP ali mboma pano. Stand yanu ikhala yomwe ija ngati imene analili MCP. Ineyo ndine president wa anthu osauka kuno ku Malawi. Ndikamanena kuti ndine president wa anthu osauka ndikuyang'ana even mu DPP momwe muli anthu osauka, mu MCP momwe muli anthu osauka, mu UDF muli anthu osauka, mu Afford muli anthu osauka, komanso zipani zonse muli anthu osauka. Ndi voice of reason, voice that carries hope for the marginalized. So pamene nditi ndione kuti pena pache pakulakwika ine sini makhala ndi mbali. The moment ine ndingokhala ndi mbali kuonesa kuti ine ndiwambali yakuti taononga ntchito yanga. So DPP akamakhala samanditengene ngati wawo. UDF akamakhala samanditengene. DPP asamatenga siwawo. Ine sine wawo. Asamatenga mathandizira DPP. No. Ndikanakhala kuti ndikuthandizira DPP. Kwezi pano ndasiya kulankhula. Kuti mwalankhulabe? Ine ndikulankhulabe. Ndiye kuti muna simandichita forward. Ine ndikulankhulabe ndikaona zinthu zokuti zili iru zimene siziyene akukhala zizipangidwa mlaima. Chilowere na apita mwalankhulabe zodzudza chipani cha DPP. Ngati ziyazina chitika kwa MBC zaka sakulanzano acha. Ndinanena kuti no ndakada. Si anali amakina chiro kuno. Okay. Ndinalankhulabe kuna kuti that wasn't a very good move because that's a national radio, national TV. Yeah. The moment anapita majo kasokoneza kukapanga chinthu cha live ni chimodzimodzi kulanda ziko. I spoke about it. Yes. Issues zimene zachitika ku parliament zokweza zinthu pa basic needs. Basic commodities. Ndinalankhula chifukwa zimene zijazo sonkho umene ujawo umpweteka munthu wakumusi. So ine sine wa DPP, ine ndine wa Malawi. Ndipo ineyo sini madana ndi MCP, sini dana ndi DPP, sini kuondana kandi Afford, ine nemangoyima pa chilungamo. Ndipo ndizapitiriza kuima pa chilungamo. So mukapima pa chilungamo kunthazi na maponda na koma moto. Sizi mpaka kukona nazo kundeni. Yes, ono ndikati ine ndalakwira tu wabwereso andi mangeti. Fajini kumangidwa kwa chazo ndikwabwino tu fajini ndaphunzira kuti zambiri. Andi nikakondwera sikunena kuti pena pake andale waso azimangana. Akamamangana azikaona zimene zili kundende chifukwa anthu ambiri ali kundende ndo osalako. Ina ni milandu yona miziridwa. Ina anaba ndithu mwina anthu ochizeni zeni tikungoponda anthu ochi koma munthu is rotting in jail. Yeti anthu amene akuba zinthu zeni akuchingirana. Akungokhala ngowapa sabero basi. Andale amati akamanga munthu lero mama wampa sabero basi mulandu wathera pompo in Malawi. So iyo ngati DPP andiona kuti ndalankhula molakwika. Hayi unyolo ndikufunatu fachine sina series emission.
Simanaba? Sinasirize mission. Ndio ulitse mukusangalatsa. Zimalisangalatsa zomayendera ndende chifukwa chini maona. Akakumangani matamika. Ndimakondo. Matamika. Sini matamika kuma ndimakondo chifukwa chini makandi ku. Anga simuchinonondo abwera ndimangi. Ndimangi ngati ndala kuisa koma ine ndimango ima pa chilungamo. Osondi kutanthauza kuti zomangana zitsima kusangalatsa. Zimalisangalatsa. Samamvere ni chisoni. Iya muzimvera chisoni ndine bale wanu. Ine mayimirira Malawi. Ine sine mbale wanu. Ine sine mbale wanu. Palipo ubale pakati pa ino ndine. Ine mango ima pa chilungamo. Ndipo olomba unena ineyo. Yes, iweyo kumene. Ine mthonkulu rusaki. Aya, amene mu English mulibe mwankulu ya. Yes. Ndeti samakumvera ni chisoni. Iya, imunimvera chisoni bwangati asama nimvera chisoni abale anga. Nawo zoluso nimvera ine chisoni. Ine ndine wa Malawi. Ndipo ndinene pano kunena kuti ndikamangidwa ine osa anthu olemera osamanimvera chisoni. Ndizimverana chokatoka osauka chisoni. So ine ndimango ima pa chilungamo. Munthu amene amabwera abanda ndikumakuza ni chilungamo ndikuti amakukondani. So ngati tikubwera pano kumauza zipani za MCP panganiza kuti ADPP panganiza kuti AUDF panganiza kuti ndikuti timawakonda. Osawakonda tizingokhala peke kumaona kuti muzagwagwa ngati awawa agwalerowa. MCP ende tabwera kanga tauza kanga koma osamva. Omuna awuza? Yes. Ine ku State House ujandalo wakoto. Kwapeza bwana izi mukupanga izi sizigwira. Mupokoleza nacho nchije. Mutukoleza nacho. Yes, kupita ndikubuka appointment. Ndikukaa kumana naye. Ndikumuuza even nzanga ojalo lichimwe ndikunena chimwe. Mukufuna mukhali wantere mubasa. Kodi mafuta wa mukaasisa. Tollgate mukaisisa. Ma basic needs mukaasisa. Zina liti tutuluke ndiraboni kalimba. Liti tutuluke ndiracha kwera sira inecho. You understand? Koma kusamva. Fertilizer imukamusisa muti muchuke ndinu ndiye mutakumana nawo president onthayi imeneyo adakuyankhana kuti bwa amangomvesera dumene amagwirira pachibwana panopo amapanga soche kumako fache munthu wanziro amalemba koma iyo sanalembe samalemba ndito ndiye ndi zimene janagwa nazo. So ineyo si mukandifusa kunena kuti kodi ndizipitirizabe answer aje ndi yes ndizipitirizabe ola kumangeni olwatani mangaswawa ndizipitirizabe chifukwa ndi chilungamo chimene chiti chapase mayeso fachawa ndi multiple choice ya 2030 mwangati pakali pano pakuyenera kuti atumize anthu awo ADPP apite m'mizi akapange kafukufuku akapeza kuti fertilizer yes amene bwana aja amuchita lilizi kuti anthu osauka akagule wakudwa ndi mavenda mafumu akusunga alangiza akusunga chimecho ndiye chilungamo. So ndikachibisa chilungamo ndikuti ndapanga chilungamo ndiye ine ayi ineyo ayi ya ena amanena kuti kodi bwanji mabwera poera kudzudzula osa bakhonde bwanji ena amanena kuti khanga kuti mukwanyazitsa kubakhonde ndaliyo ziko lindira Malawi. Ndizo bakhonde? Iya, palibe tikanga ndi za nyumba mwa chima munthu. Khanga za nyumba mwa munthu? Iya, izi si za nyumba mwa munthu ndi za dziko. Ndiye tikuyeni tiliuze ziko. Iwo akamva mwachisanzo zinandisangalatsa mawiki apitawo tinalengeza za kubalaka kumene nzimayi wina wafa atachokera ku operation kubereka mwana kumakumata ya magazi kuita na madokotala munthu musana bwere zandisangalatsa mwachizo a minister of health anapita kubalaka atamva audio yanga. That's zimene ife timafuna ndi zimenezo. Aboma ajatizia auze zimene zikuchitika. As we talk now mboma mumuli a lot of ghost workers. Boma is being siphoned billions of kwachas kuzera ma ghost workers. Anaini aso apange machawi. Akali ndi head counting imene ayamba ngati ku prison. Faje zulo unali head counting ku prison. Amina lero sini ndilowero kai koma tikunena zulo Friday. You understand? Unali uje ni head counting imene jaendo yothandiza kuti boma isamaberedwe ndalama. Kodi za ghost workers zimaenda mopsa kwambiri chifukwa chonena kuti anthu aku HR namene amalemba anthu amene tingwerekeza kuti panopa pa times tingwerekeza kuti department ya boma amabwera a HR aja anatengera system advantage system yotumiza ndalama kuma account ndi amalemba anthu ambirimbiri ena ochokera kwawo ena zibwenzi zawo ndezi zingobwera pa office paja kwanga tizikuswera bawo kapena zikuoneka kuti zisaine kumapita mwezi ukata
akakatenga ndalama ku bank amagawana ndi anthu aku HR. Ano. Yes, system imene ili ku office ya vice president ziliko. A vice president. Omwe wa Jeni Asawa sakudziwa kuti anthu akwata kata pansipo. Musi kucheni ku office kwa kujabulia ma ghost workers ambiri. And my ghost workers sali to move mu office ya vice president yoka is everywhere. Pakuyenera kuti boma lipange overhaul. Aone kuti mandrama zimene kulipira ma account wa through ma accounts anthu ake alipo akapeza kuti kulibeko amene akulemera ino simadaba kuti munthu samandira ndalama zambiri kuma akumanga midadada ya nyumba akugula mabasi umadaba sipo sepa anthu uyu loji waitenga kuti amakhala kuti akuba ndalama za boma ndi akakalandira anthu aja ama mpasa uyu sopano. Ili ngati system imene imachitika ku police ngati pa machisanzo pa big company umachidwa mamerisha amapita kukagwira ntchito mwina akuperekeza machisanzo apapa amaperekeza fertilizer ndi amalandira allowance ya 30,000 bwana yamalandira 20 operekeza yakulandira 10. Ano. Yes. It's a complicated system. It is a dangerous system imene ikufunika kuti even ulanduna za information azukute ndi anzawo ngati ndi anthu akuzipani kapena mboma makhala anthu ochita research apita akapanga research apeza kuti zimene ndikunenazi exactly is what is on the ground. Muli ma ghost workers. Yes, amene saziwika kuti amakhala kuti koma pamwezi pajama landira ena amapasidwa pakana grade K munthu okuti sagwira ntchito munthu okuti mwina anamulembesa ngati ni mulonda koma kumpasa grade K pamene tu munthu akulandira grade K mboma amene yoti ni amandu atu. Yes. So this DPP government must look into this seriously. Is that kuada? Is that kuada? Sikuwakonda so kumene. Koma chimene anthu amadana nacho chokhanga choyalutsana. Kumuyalusa ndani? Zijamma jambulati basi. Iyo, palibe amene akuyalusidwa zinthu zinza boma. That is why anthu amene amayima pa chilungamo amadedwa. Chifukwa zinthu zisiza nyumba mwa munthu, zinthu izi ndi za dziko. Siti wini yati zipita tikamulambire wina achi kuti abuye totabwera ni iya. Ndifaje timayimbira nthawi zina mafoni. Ndiye foni ikalepereka ife timagirisa njira zake. Chabwino. Oyimahamba kaye mafoni. Imahamba kaye mafoni. Ndenga tisawayankha ndani. Nizikanga ndikuhonga kuti ndifuna ndalama. Iyo. Sakuti nthawi zina mmachita dala kuti akupatseni ndalama kuti mupangireze. Yes, alipo anthu ambiri amapanga zimene ma activists are fake, but not with me Born Kalindo. Inu simunandirepo kuti tabwera ndalama mukachite mademo. Ine ndiye ndimululatu amene ndiita nayo. Komanso tundiye tuye ndiwopusa tu ako ndiita nayo. Ifaje mademo ali mu constitution ya dziko lino. Ali sali ndufulu panga mademo. Ndiye iye andiita nene kuti nisapange mademo ndi ofoira. Ndiye nizamulula. Ifaje hotelo nemango jambo la audio ndikulula kutakuta anandiitana ati afuna ndipase 50. Ndiye ndira koma ndikapangabe mademo. You want to tell me yes. On a national TV? Yes, I'm here. Kuti simuna landirepo ndalama in the name of activism. Sinalandirepo ndalama in the name of activism. Ndipo amene ali ndi umboni awubwerese umboniwo. Ndiye ndalama mazitenga kuti. Zajani. Zimene makana. I've got my own businesses. I am also a farmer. Sikuti kupanga activism kumakha kuswazo chitatiya. You understand? Sikumaka. You understand? You understand? Kupanga activism. Chizungu chomwe You understand? Have I said so? Have I said so? You understand? No. Kangari kunyada? No. Oh yes, you understand? Kangari kunyada? Kangari kunyada? Sikuti kumakhala tu kuswazo chita kapena that I am stranded. Do you understand? Oh. Yes. Mulinzano? Ndizanga zimene timapanga. Sono munthu amene amangodalira activism ndi amene amapita kuboma ndi amapita kwa ndale apapa pakhala ndale zokuti anthu ena alemera nazo chifukwa MCP ikufunisisa itabwerera mboma. Okay. DPP ikufuna kuti izipitiriza ndiye kuti anthu ofoka mitu mwawo azidya. And once you become a blackmailer when you are doing activism, you are finished. You can easily be killed. Kodi ku DPP tinene kuti zili bwino zonse ndikufunsa funso limeneli chifukwa zimene anayankhula Alfred Kangata, Vice President
wa chipani cha TV mchigawo cha pakati. Ino munazimva bwanji kuntsiriza kucha. But the one that you are with in this program is Bon Kalindo, is not Alfred Gangata. Nangasi machita comment pasipeni zokutika nziko. Okay, you want me to comment? And mafuna kuti ife one na kutali. Yes. Tiziti zikuti bwanji. Kapena muna awamvetsa bwanji mambo Alfred Gangata. Kwani pajana nena kuti jani? Siningabwereze makanga kuti zambiri zimene akamba kuti khanga kuti ena kwana miza president chani yeah. Okay, tukubwererana ku office kumwepo. Okay, tukubwererana ku office kumwepo. Okay, zimene ndilankhule panozi popeza mwanduza kuti ndilankhule. Yeah, but if you don't want to comment no, on that question, I'll comment because this is a national national program. Magamba za mavuto amene anali ku MCP. Yes. And in the spirit of fairness. Yes. Tikambeso. Yes. Za ku DPP. Thank you very much. And chimene ndi kukamba kwake nkunena kuti pali munthu amene anayima kulankhula. Ndiyabe chonchi. Alfred Gangata sanapange pondale ndipo samapanga ndale. Koma mwina anaona need imene ikusowa kuti akapange ndale. Is like a striker, a new striker in a team. Okay. Wangobwera ndiye walowa timu ija akufuna zigolesa zigoli. Kwa amene amadana ndi chilungamo ndiye kuti anamuchita blame Gangata uchayo. Koma kwa amene amayima pa chilungamo anamuchita praise Gangata uchayo. Chifukwa pachina chilichonse tikamakhala pano paziko tiziwe kuti zinthu zimasintha daily. Kale ma television kunalibe. Kale inu simapanga chonchi. Even lokavalidwe kanu kale lija simavala chonchi. You have improved. You look very smart. You look decent. Chimodzimodzi kundale, kundale sikumasintha zinthu. Mulipesa? So mawu amene analankhula Gangata chakuti tikuchosani. Kapena ma professionals samanena chonchi. Kwa amene amadana ndi chilungamo. Mukumuuza president zonama amuda Gangata ucha. Koma kwa amene amayima pa chilungamo akuyenera amuthokoza. Chifukwa ina mwankhani imene analiyo amanena ndionera kuti tiyambe kaye anthu athuwa kena kuti zipita kwinaku eti he was right. Chifukwa munthu usumaloyesa mutimu yako adani, umaloyesa mutimu wako anthu amene ali yako. Okay. Yeah, for the DPP ngakhale tanena kuti mulungu analowererapo. Yeah. Mulungu amauza anthu ati there was a teamwork. Okay. And timu yekija mukayiyang'ana kwambiri amagwira aja anali anthu osauka. Lero li anthu osauka jatu musamango waona mmene mujatu muli anthu ama form 4. Mmene mujatu muli anthu a JC. Mmene mujatu muli anthu a diploma. Koma ndi osauka. Anati a DPP aja asanke auza anthu aja kuti bweresane ma certificate anu. They can be shocked. Kuona anthu usena ali ni ma degree muti. Koma muna chifukwa choti ndi osauka. Now Gangata uja is trying to cover up anaja. Anthu waja osaukaja. Chifukwa siku lyali timene anthu amapanga campaign samanena kuti tibasene MC certificate. Anthu amangubwera kumaza panga cha campaign. Sana nene kuti tibasene uje diploma yani. So anthu osaukaja asama comment how ya campaign. Okay. Pamene sotalowa mboma, and that is where MCP missed. Anasi anthu onse amene anagwira nawo ntchito. Monipesa achina Masangwi, achina Saonda, achina Makondi, achina mwina Patricia Kaliata anazala wako kena kaje. Monipesa anala wakena kaje. Ose aja anasi akunja. Ati ifaja amene jabwera ndi chilima. Kwa siaso ukuso afford. Kwa siaso ose amene anabwera nawo mutonse achina Joyce Banda PP. Zimayi ujanani na kuti no kuzichepesa. Una kuti no inendeka ndi samalire ziko. Anachita put the country first. Ndikuwatenga anthu aja PB ndikulowana. What happened? Onse aja akangosankhana kwa and ngati inalipo period imene kunali nepotism ndi nthawi ya MCP. Now Gangata mwina anthu sana mumvese amathanda kunena kuti tiyeni tisamalire kai anthu athu. Chifukwa munthu ukamasesa umayamba kusesa nyumba mwako. Munthu ukapika sima umauza kai anako kuti bwerani musaje usana kalibusi anda. So kuchita work ndi ma professionals is not wrong. Kuchita work ndi anthu amene ali ndi ma degree is not wrong. But kodi nyumba mwanumo mwayang'anamo mulibe mu anthu amene ali able. Yes. Sindiye nepotism imene. Yeah? No. To be able sikulemba munthu wakumulanje.
to be able sikulemba munthu wa ku Central Region koma amene ali ndi kuthekera koma amu DPP. Okay. You understand? Yeah, but why DPP? Yeah, this is a political government, my brother. It is a political government. Whether you like it or not, it is a political government. You need to first of all employ those that worked for you. I am not contradicting myself. I am not. Tiambia DPP. So mukafuna alembe ya MCP. Eh? Mukafuna alembe ya MCP. MCP amanapanga nawo kampeni. Mafuna alembe ya ndani. UDF atupere anabwera. Ndikukufusani inuyo asami. So kuwalemba DPP nizofunikira because it is a political government. You understand? Yeah. Komano mwina muntu ujayo sana vesedwe chifukwa chokuti muntu uja wangochoka huko ku business zaje ali ni makobidi ache ndikuzayamba ndale. Pamene mwina yena sakuta kuchimvesa ndi pamenepo. So mukandifusa ineza Gangata. I'm giving him 100% support. Kunena kuti zimene analankhula je ndizofunika fache nkati mwa mutu mwaona ngakhalo mabodi amene asangidwa anthu ayamba kung'ung'uza. Kudayamba kung'ung'uza. Anthu kuti akung'ung'uza kuti ichi ndiye chilungamo soto. Anthu akung'ung'uza kuti ayi mabodi chani mukuona? Ang'ung'uzira kuti. Akung'ung'uza. Yeah, sanose muzisegula wireless musankhala ujene wapa wireless osamapera zo wireless. Umatsegula wireless. Muzisegula wireless. Ayo wireless. Manyuzi muziwerenga. Manyuzi soma werenga. Manyuzi zoso mazo malemba ko. Dem mango lemba osama werenga. Yes. So atakulankhula kuti ako. Anthu akulankhula kuti ankhani ya mabodi isinaende bwino pena pachi. You understand? Chifukwa chani akuti mulima anthu ambiri ma professionals. Komano chimene mwina anthu akulephera kuchimvesa njonera kuti for a country to develop it requires ma professionals. Izo ndio I cannot back them. Okay. Ma professionals akufunika even kunoko ku times. Makhala number one, including you because you are a professional. You don't just take your muntu kwa mulemba chito because of appeasement. Ndifaje ndalankhula mu statement mwanga kuna kuti Gangata akulirira anthu amene mwina ali ndi JC akoza kubasidwa ntchito yokolopa YMC amene ali ndi diploma amene ali ndi degree koma mwina chifukwa choti ndi osauka mazi akuti kumuzi kuja kuli anthu osauka koma amaoneka ngati osaphunzira koma ife timangoona umphawi wawo ndi kumuchita judge nthawi yomweyo alimo mkati muja DPP amene ali able. Okay. Yes. So if you want me to comment or if you ask me to comment on what Gangata said, that is what I can It's say. not a sign of trouble brewing. No. Akaitenga kukhala trouble brewing, that is a mistake. Okay. Yeah, that is a mistake. That is why ndanena kuti this is not time for them to start fighting. Ngati amuona kuti yeye ujana lakwisa kanamuitana kumuuza kuti kodi apa pa mathanda uzachani. Okay, kundale sotu kuli sotu anthu ena amasemerana zinyawo. Miseji imene ndo amapanga ndi andale. Ngunimvesa? Zina ziyatu zimene amalankhula za anthu andale kuti uyu apanga zakuti wapanga suti imakhala kuti ndizoona tu ya. Amakhala kuti mwina nkati momwe anthu ena chakufuna amusemere chinyawo ampweteke. It's like mene kuliti ngati kuno kunchito. Yeti? Inu muzungu khala number 1 iyo uje ni ndiani? Yeah. Uje ni TV station ino ndiani? Muzungu khala number 1 Brian ndipali anthu ena amana kuti iye ibwanje ndi amakupitira ni pasi. Ndikumaka uja message kumene. Na mabwana akankhala osaganiza bwino aza kuchosa ni chito. Mene azazindikira kuti we have lost God. Inu mudapita ku MBC. Imene so ochitsanzo chako. Chitsanzo. Inu ndanto. Ai. Ine ndikumanena chiro ngapo. Mutapita ku MBC. Yes. Yeah, so zimene anapanga analankhula chisana lakwe. Ndi kunena so chilungamo. Akulu ajatu anayigwira ntchito chifukwa ngati kunali nthawi yokuti akanaphedwa nthawi ku Central Region kuja kuno mene kunali zikwanje. Okay. Kunali anyamata uopsa koma iye uja amatuluka ndi and also including Chisale. Anthu anagwira ntchito. Anthu amene anagwira ntchito and for them to reach Salima, to reach Nkhotakota, to reach Lilongo anali ndi anthu amene amakuta. Nderero anthu akapeze anthu ajazida ndaula. Iyo yasalankhula pasonkhano. Zimene mumajambula mati audio kumatumeza pa WhatsApp. Yes. Zili ndi impact yanji? Zili ndi impact yopsa kwambiri ndi zimene zapanga malawi kuti achose boma la MCP.
Usimenye zathandizira kodi? Kopsha. Ndipo ulo mutangupanga radio program yani imene mmapanga. Mwafunse kodi mtanyiwa mmamva bwanji. Mboni kali ndo mmamva bwanji. Richard Mpepo mmamva bwanji. Akuuzeni kuti amene awa Pastor Shumba mmamva bwanji. Anthu amadzimvera kwambiri. Ine ngati sinditulusa audio ndimakhala pa mavuto. Ngati mene nimabwera mama ujene mene nimakonzekera kuti tizakhale madzulo ono program mene ya Saturday. Imene tikuyipanga pano. Talandira mafoni ochuluka chifukwa chesina jambule audio. So muli ndi anthu amene amakutsata. Even pa YouTube ndilipo. Ndine ma followers ochuluka kwambiri andi if I don't produce an audio on that particular day. Zinamba bwanji. Chifukwa cha mtima ofuna kuthandiza the underprivileged. Okay. Yeah, tinaona kuti nitapanga script. Remember, ineyo I'm an artist. Apart from whatever I do, ineyo pajandi ne Winnie Konso. Ndinaona kuti munayanja naso ndi a former vice president amaikosi. Kuti mukamanena kuti kuyanjana iyo tinayambana? Simumapokolezana ujeni nthawi ya campaign. No. Inetu nthawi ya campaign inetu sinapange nawo campaign. Ine ndimangonyambula maaudio yanga. Andi ngati kunali munthu amene amangoyima pa chilungamo, ndiye pa micro usipacha. Pamene mndimene anthu akanachifusa kuti uyu ndinzaje. Komano akulankhula za iye chifukwa chani. Ineso ndimalandira feedback kuchokera kwanthu. So that time being kuti anali vice president, zinali somwena zovuta kumfikira. Ndifachene mangombandula paja maaudio. Koma mabandulana. Iya ndamene ni mabandula. Ndamene mabandula. Ndiye mutakumana kumasewero kunapatana moni kuti Michael olo umanganya is my enemy. Ndipo ndimatiso ndikambandula yo jama imba phone. Kodi iwe wandibandulira ja ndiye mamuza kuti iwe ukunyadwa ati iwe ukunyada. Ukunyada ti wakutiza that was sharing him what was happening. Okay, ndiye mutakumana maso ndi maso tinacheza bwino kwambiri. And you know Michael Manganya is my best friend. And imratipeza panopatika maseka you cannot believe. So nthawi imene tikupanga zinthu za serious Manganya akamapanga za ndale ineyo I'm not his friend. Koma tikamapanga za dramas ndiye Manganya is my best friend. Nthawi yatithera boma la DPP likwanitsa 100 days pa 6 ngandisakulaka kapena pa 4 January. Ayamba bwanji timalizire pamene pamadzulo. DPP ayamba bwino kwambiri chifukwa zinthu zimene anazilonjeza within a shortest space ngati fertilizer ochipa akuchita deliver ngakhale ali ndi mavuto. Okay. Chimanga cha anthu osauka akupereka ngakhale chili ndi mavuto. Chimene chikufunikira anthu akudikira January. Kuti kodi sukulu za ulere amanena ziyambadi chifukwa that could be their downfall. Ngati sachita implement zimene zijazo. Koma ayamba bwino kwambiri and when you are listening to the president talking kuti akumachita kuoneka kuti he is a serious person. Akufuna kuti zinthu zichite move. Ayamba bwino kwambiri koma chenjezo likhalere asayambe kukang'anira sima. Kunja sikunaje. Asayambe makampu mene zinalire ngati ku MCP. Kuti ku MCP munali makampu? Kunali makampu. Ajani, a 2025 a 2030. A 2025 bakana 30. Mpaka 30. Kumene kuja kunali ma empire yake. Sono ADBB akangopanga mistake yonena kuti popeza muthalika sazachita sorani 2030 10 yambe makampu. That will be their downfall. Ino si nthawi yokuti azikangana. Si nthawi yopanga magulu. Makampu. Even nkhani ya 2030 isayambe pano. Isayambe pano ngati akufuna kuiza ima muna nangasi alese ndi ufulu wake. Akoza kuzamba muna 2028 29. Koma pano ndi nthawi yonena kuti zonse zimene muthalika zijana zichita promise kwanthu aendere limodzi ngati ana nyumba imodzi. Agwirane manja. Achite deliver. Si nthawi ino yoyamba kumasusa ndalama kumabandalama kumalemera ndi nthawi yokuti agwire ntchito. Amabanthu anthu andale anthu andale andi uyu president imene ndikumuonera kupanga ene mistake amene ati apange zawo chisiro samachedwa kumuchokocha komanso samachedwa kumuchosa pampando iye amene kummangisa ali serious ichi mwayika pa dzanjaji njani. This is the DC. DC ndameneyo. DC ndamene. Oti zimene ndikulankhula pano zina ndize. Nditachibona? Koma musachigwire. Musachigwire? Mchima yapanga shock.
mphamvu zonse zili mmene. DC. Ichichi ndi decoration yanga. Okay. Komanso iziso Ndaonanso kuti mphete ndiye 10. Ndikuzochuluka kwambiri. Yeah. This is to decorate my heart. Ine ndimakonda kupanga zinthu zondisangalatsa Chifukwa mphetezo ndizachuluka. kwambiri. Sindimapanga zinthu zosangalatsa munthu. Ndifa chine mangoyima pa chilungamo. Okay. Yes. Anthu amafunsa kuti kodi Boni Kalindo muli pabanja? Yes. Muli ndi ana? Yes. Timafuna kuti timalizire pamene. Yes, ineyo ndili pabanja, ndili ndi ana. Mkazi mmodzi? Yes, why should I have so many wives? Okay, I am not solo. Masona nga muphetera bwanji. No. I can even face the camera. Okay, chabwino. Ndili ndi ana, ndili pabanja. I'm a disciplined person. Oh. Yes, I am a disciplined person. You know, I learned etiquette when I was at Parliament. Okay. Why should I just be moving around, marrying here, marrying there tomorrow? Okay. Just like you, Brian. You have only one woman, and I know you. I've been to your house. Yeah. What do you want to tell me? Honorable Boni Kalindo, Thank you. mafuna muyangane kamera imeneyi. Yes. Mawu ano omaliza madzulo ano. Amene mwawasira Amalawi ndoti chani? Mawu anga omaliza ndonena kuti Amalawi tiyeni tigwire ntchito yotukula dziko lathu. Tisayembekezere kuzabweranso munthu ina ochokera kunja kupatula ife eni yake. Pamene taona boma likupanga zolakwika tizuzule. Pamene taona boma likupanga zabwino tiyamikire. Ini dziko lathu ndi nthawi yathu yokuti dzikoli tonse tikakhala kuti tikugwirira ntchito limodzi tilitukula. Ndipo Amalawi osauka azamva kukoma. Zikoma kwambiri. Bambo Boni Kalindo mwatilemekeza kwambiri pobwera madzulo ano. Lero loweruka lero. Koma mwayisetsa kuti mukhoza kubwera titakuita nani. Mwatilemekeza kwambiri. I wish you well. Thank you very much for that. Pamene panso ndi pamapeto program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi olemekezeka Bambo Boni Kalindo amene ndi mkulu womenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tukuyamikani po chuna television imeneyi madzulo ano. Tukufunirani usiku opambana and goodbye tonight from Blantyre.